pon banani nai tongo phunga siri siri si tini chung phai brum brum no tini pon bawo waise pro chung bosor ketalo phai mani afro bo bawo mangnei inke o mangni ya masase inke tabu bo hanyo chung mia phayo khumulongni ke tini ke bawo banani nayo ta ke bamia bohok sadani dong nongno phunogan tongati I konai di banani bagai bohok sajagoi tongkha burui hima ba mal mata phanong thong te chini borok phanong thong banani bagai uf kosto le ma khaijao manjao no kosto oma haike no ongoi thangsi nai siri sitin raide samo hayongi fekaba so finally aso kosto niya golo bo ba khanai di ba mani pore bo sano sok slagi tongkha maya khai tongkha aso kosto ke ba mani bosi siu bosi buma bo so kosto man kha bo kaisa siu te motai kaisa siu haini bagai chongkhe nugui simi se khairogo khagoi bana maya te bogoi bana maya hinke tabo khabani agolo hinke bono bukhu khawi rinai bohai ke si dud rok chanani dud rok warnani tei jabra warnani rok surongnai amon bagai nai bonom tikhe khawi ro ongkona jewari bo tongkha hinke chung pon bakhe ma haimang khlaio naidi hinke oyang ke pon ba mani naite tei oborok tei kono samung kori jaba bata bahana kerang mahai ke sublai tongkha ta naidi hinke tabo khe masa babai mani agolo tei masa bana bagai sainchugui tongo naidi iko phaika naidi kita khe babai kha babai mani agolo bo bohok rok uf chokla khaithang ka hingke ba bono bo thepong blai tani rekha ke chai tongo hingke yang bo chelabai chelaba ongko naidi kaijonglai tonglaio mangnani kebel kebel hingke tabo khe pon rok baro baya kon bai chungchini anaros bagano phaileka kisa anaros khagoi nai babuni banda juice khlai tonnai hinai tei chongbo nongnai hinai hingke ta khaglai grana phaidi bisingo hapmani si pora yakung rok ekdom pabai soka thui rok chra chra phaika hingke su si kawai mana siu hingke tabo bisingo thanglai grana yakung pura rajak bai soka ani asok suja ke lama khlai rojak tei anaros blai rabai rojak haifano si kesa chawi thango ani hingke nogo phaidi babo already no obo khagbai paijak si hingke tai je bara tongmani abo no sijong tabo khagnai ongko naidi kwbangma no phalka chong haini bagai chono phaidi norok masarok gulakha hini samani duksok angke chumbo phaika chana bagai so finally mankha ang belai no happy chini anaros taklai kwbangma no ma phalka tei chana bo achong masarok kha hini bagai hingka naidi tei thaisa khagoi naigrana tei thaisa khagana kirijak sugo gelke chekra nanglia haino no phainai namaka ke kainai no te haisnai takhe ngka buso pajao kha ke loge wang lebo bu khagoi nanai khagdi yobu joto no ongkono lebo bu haino buso panan kilo marken am chikon chula khaina kha tei kainoi ani bsai ke heno o te kisa kotono khagde heno angke abno siramja khaini bai khangnai dekhai re wasuk te khak sinai hine wajai khak ka kainai khagina sinai ongkha thaitam khagina kha hingke tabo khe khagbai ti phaika obno juice khai nonglai sinai eko yang hingke babo bagani phai nai anaros khogoi tongphaika boni banda no chongbo phai sin sakang no sanawi tongsongnai hine wansukmani bosi sokpai tongkha hingke chong khogna naimani bono khogna hi sangka bono rawi rui tongkha lep khai tei thaisa khogoi nanai duita khainai tabo khe chung juice khailaigrana ko fataro khogbai ti phaijak hingke tabo juice khaigrana hingke juice swnamna bagui joto ready hingke kaisa ke dawi nagrana bisi to ruya
kisa ke ronai omo bisi kotoria bla juice khaijangnai mixer ya haini bagai chini ronai tei lebu motomna bagai ronai rui rekha hingke tabkhe ice rusinai without ice to ongi simaya kono khupano hingke tabkhe niko khai tongo ready hingke jotono babo tei ani bwsai borok khe nongna bagui belai ni excited ani yakni nongna bagui sakeui naijak bodol bodol khe swklai tongsio besi gran hayong tongkha mane butui kisa kom ongkha haini bagui pok pok hayong tongkha hapan kokrui nongra na nongui nongno sawano bahayangkha thokmani totra thandangkha komorok bo nongbai khe jotono tabo khe juice bo nongbai kha pora bohok phim phimongkha bohok torsokha hingke tabo bohok tori simi tongya ble he da hingke samung rok kisa khaina nongnai hingke tabo mai rok saigrana ang obno sainai hingke oroni saibai nai o jaga o ronai hingke ang obno fataro talangai thangnai hingke tabo khe kaisa ke ang jar putananai duita nakha tei kaisa omono last ongkha hingke tabuk chok sinai omo miyano mairong churogui tui faidrok hingke mai slam rok tei holong rok to kwrui haifano gunda kisa kisa tongo haini bagui chogo hingke chung bara rok tongkhe si bazar ni mairong paima chamani ba pathor rok kwbangma tei mai slam rok kwbangma hamya rok tongo haini bagui nai chung saina nong kaham khe hingke obo to miya si churogui tui faima ba nokni mairong si hingke ba asuk moila rok kwrui haini bagui saibai kha hingke obo jotono ang saibai nai hingke tabo khe mairong rok saibai mani yakolo mai chagrana ang obo khe chicken bai jinga songmani hingke obo khe abaja phonui tongo tei lebu kaisa rajak hingke tei obo khe chongfaina jak ang chini banda thaisok common pai narwui tongmani hingke tabuk ang mai chai nagrana hingke ani video tino songong sinai jotono no bye.